40 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Лугьузва Абдуллагь ибн Умара, Аллагь гьадалайни адан бубадилай рази хьурай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم атана вичин патав, яни виликай, вичин къуьнерал кьве гъил эцигна вичиз лагьаналда: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. И дуьньяда къариб са инсан хьиз хьухь, ва яки рекье авайди хьиз. Абдуллагь ибн Умара лугьудай тир: НегьанГ хьайила, вил алаз акъвазмир, яни экуьнен хьун гуьзлемишмир лугьудай. Экуьнен хьайила, негьан гуьзлемишмир. وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. Ва сагъламвал жуван ишлемишилдай хесте жедалди, начагъ жедалди, ва жуван уьмуьр рекьидалди ишлемиш ая. Имам Бухариди риваятнава. Яни гьадисдин мана: и дуьнья муъминдин ватан туш лагьай чӀал я. Яни ахиратдиз хъфизвай, яни хизандин патав хъфизвай хьиз, са къариб са инсан хьиз хьана кӀанзава. Яни рикӀ гьа и дуьньяда галкӀана жезвач, гьа и дуьнья ишлемишзава хьи, ахиратдиз кӀватӀзава. Ва ви фикирар, гьар са шей, яни гьи и дуьнья патал хьаназ хьуй. Салафри лугьудай тир, Ягья ар-Рази лугьудай алимди лугьудай: الدنيا خمر الشيطان. И дуьнья чехир лугьудай, пиянардай шейтӀандин. Яни гьим пиян хьайитӀа, анжах гьа рекьидай чӀавуз ахварай аватзавайди я. АтӀа пашман хьайи инсанрихъ галаз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Кьве Аллагь Таалади ганвай нямет ава, инсанри ишлемишзавач, пара инсанри ишлемишзавач, ва амани сагълам чан я ва вахт, буш вахт. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай: اغتنم خمسا قبل خمس. Вад шей къведалди вад шей ишлемиша лугьудай. شبابك قبل هرمك. Яни ви жаванвал кьуьзуь жедалди. وصحتك قبل سقمك. Ва сагъламвал начагъ, хесте жедалди. وغناك قبل فقرك. Ва жуван мал-девлет лугьудай кесиб жедалди. وفراغك قبل شغلك. Ва жуван буш вахт жув машгъул жедалди. وحياتك قبل موتك. Ва жуван гьаят, яни яшайиш, уьмуьр жув рекьидалди. Гьадис имам аль-Гьакима риваятнава. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди, гьадис ава, имам Агьмад ва Тирмизи риваятнава ва гьасан сагьигь лугьузва. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьудай: ما لي وللدنيا، إنما مثلي ومثل الدنيا كمثل راكب قال في ظل شجرة ثم راح وتركها. Яни и дуьньяни ва зун а инсандиз ухшар я, яни балкӀандаллаз физва, са тар гьалтзава, серинник са нефес яна, ахпа акъахъ хъувуна вичин балкӀандал, вичин рехъ давамарзавай. Яни и дуьнья гьа са таран серин я, гьа адаз мисал гъанва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم. Чна алатай сефер гьадисар гъанай, ва и дуьнья терг гун лагьайла, яни ахиратдиз зиян гумир лагьай чӀал я. Ваз, яни герек авачир шейэр кӀватӀмир лагьай чӀал я, ахиратдиз гьазур хьухь. Яни ваз мал-девлет аватӀани, мадни къвезватӀани, гьам Аллагь Таала рази жезвай рекьериз харж ая лагьай чӀал я, ахиратдиз гьазурвал хьухь лагьай чӀал я. Пака къиямат юкъуз на и пул идаз вучна лагьайла жаваб гуз жедайвал, мана гьам я. Лагьай чӀал туш, яни дуьньядин гьар са шей гадара лугьузва, ваъ. Яни и дуьнья ва дуьньядин мал-девлет, гьар са шей Аллагь Тааладин тӀаатдиз куьмекдайвал гьаниз харжна кӀанзава. Ва имам Бухаридин гьадис я, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: Аллагь Тааладиз такӀан я пуд шей. Пара суал гун ва гьакӀа мана авачир гафар. Им ана хтана, ам ана фена, им икӀ хьана, ада акӀ лагьана, икӀ хьана. قيل وقال, яни ида лагьана, ада лагьана. ГьакӀан буш гафар, манасыз. Аллагь Таалади лугьузва пуд шей такӀан я. ГьакӀан буш-буш гафар, пара суалар ва мал-девлет гьакӀа тергун, гьакӀа заюн, харжун. Ва чаз алатнай ихьтин гьадис, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай: и дуьнья кьуд касдинди я. Сад лагьайди Аллагь Таалади чирвални ганва ва мал-девлетни ганва. Гьада ибадат ийизва Аллагь Тааладиз, гьа чирвилелди гьа вичиз ганвай кьван мал-девлет, яни пулар, миллионар харжзава Аллагь Тааладиз кӀандайвал. Закат гузва, садакьаяр гузва ва диндиз куьмекзава, мусурманриз куьмекзава, мукьвабурун гъил кьазва ва гьакӀа. Кьвед лагьайди. Кьвед лагьайди, чирвал авайди, Аллагь Тааладиз ибадат ийизвай, Аллагьдикай кичӀей инсан я, амма мал-девлет авач. Лугьузва: заз гьа тӀвадаз хьиз гьакӀ мал-девлет хьанайтӀа, зани гьада Аллагьдин рекье гьакьван харждай лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, гьабур кьведни сад я. Яни кьведни сувабарни сад я. Садаз ният я хьанвайди, садаз амал тир. Ва пуд лагьайди, чирвални авай туш, Аллагьдикай кичӀей инсан туш, фасикь ва я кафир инсан я, ва мал-девлетни гьарам рекьериз харжзавайди я, я закат авай туш, я садакьа авай туш, я мукьвабурун алакъаяр мягькемарун авай туш, я кесибдаз гун авай туш, гьакӀа гьарам рекьериз харжиз, вичин миллионар гьакӀа физва, уьмуьрри физва. Ва кьуд лагьайдини, я чирвал авай туш, я Аллагьдикай кичӀезвай туш, я мал-девлет авай туш. Лугьузва хьи, гьа кинен хьиз, кинен гьарам рекьериз харжзавай инсанди, миллионар авай, гьадаз хьиз вичизни хьанайтӀа, вичини гьакӀ ийидай тир лугьузва, гьакӀа гьарам рекьериз харждай тир, гьакӀа зайдай тир лугьузва гьа мал-девлет ма. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, гьамани гьа пуд лагьайди сад я лугьузва. Ният я идаз хьанвайди пис ният. Муькуьдаз амалар тир пис. Гьабур кьведни сад я лугьузва. Аллагьди вичи хуьрай, Аллагь, Аллагьди чаз фагьум гурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.